ওই একজন আইছিল, আপনারা কেউ মনে আছে? কেউ একজন ছেলে আইছিল। না, না, স্যার, ওই আইছে, সুরজ বাবু আইছে। সামনে স্যার, এই মিটিংটা। এইসব করলে তো এটা তো ভালো না। नहीं, नहीं, हाँ। तो अभी आप लोग क्या करें? আমরা আপনারা এটা দেখতে। आप लोग चाहते हैं कि हम लोग ये करें? आप लोग चाहते हैं वायलेंस होगा? ठीक है, अगरतला में वायलेंस है, गाँव में वायलेंस हो तो किसी गलती नहीं। नहीं, हम लोग प्रोटेक्शन दे रहे हैं, अभी उधर भी देख रहे हैं हम लोग, वो सीसी कैमरा वगैरह भी देख रहे हैं, और किसने किया। ऐसा ही होगा ना, ऐसा ही अगर होते रहेगा तो मैं आपको एक, हम लोग वादा दे के गए हैं, कल से हम किसी को नहीं छोड़ेंगे। थोड़ा वायलेंस हो जाएगा। रेस्क्यू कर रहे हैं और और इस बार अगर होगा तो हम लोग ऐसा चुप बैठने वाला भी नहीं। कल परसों हम लोग का प्रोग्राम है, रास्ते में ऐसा होगा तो कैसा होगा? ठीक है, अभी से अभी नहीं, अभी इसको कौन ठीक करेगा? अभी इसको कौन ठीक करेगा? हम तो कल से, परसों से हमने एसपी को बोल दिया है कि हम लोग ये लगा रहे हैं, तो कम से कम पुलिस प्रोटेक्शन नहीं दे रहे। अगर एक छोटे से फ्लैक्स को आप लोग प्रोटेक्शन नहीं दे तो आप हम लोग को दूसरा तो क्या प्रोटेक्शन देगा? अभी बोलो ना। हो पाएगा? कैसे हो? अभी ये इसको कौन लगाएगा? ये सर, हम डरने वाले में नहीं है। जिंदगी में एक ही बार मरते हैं, अगर मरते हैं तो लड़ के मरेंगे। ऐसा बेवकूफ डरपोक बन के तो नहीं मरने वाला। ये मेरा वादा है, ये मेरा कमिटमेंट है। हम लोग सर अभी से पूरा क्लियर पेट्रोलिंग लगा दिया है, हम लोग रहेंगे खुद। अगर मरना ही है, हम लोग डरपोक ऐसा डर डर के हम लोग मरने वाला नहीं। लड़ के, चाहे हारा या चाहे जीता, हम लोग लड़ के मरेगा। ये और नहीं होगा, हम लोग अभी से नहीं होगा, ठीक है, मैं समझ सकता हूँ आपकी बात, लेकिन जो चीरा हुआ है अभी कौन लगाएगा इसको? पहले की तरह कौन देगा? पुलिस प्रशासन की तरह, आप पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से आप लोग नया करके लगाएगा क्या? आप लोग लगाना पड़ेगा अगर ऐसा नहीं होगा। अगर ऐसा तो आप लोग लगाना पड़ेगा। Because why this photo is being viral everywhere in entire state. परसों हमारा रैली है, तो सोचिए अगर किसी भी हमारा अगर रास्ते में आते हुए हमारा इस राज्य का मुख्यमंत्री को फोटो को किसी भी चीरा तो आप लोग किसको ब्लेम करेंगे? अगरतला के बीच में अगर ऐसे, अगर आप लोग इस फोटो को प्रोटेक्शन नहीं देगा तो आप हम लोग को क्या प्रोटेक्शन दे पाओगे? नहीं, अभी प्रोटेक्शन लग गया था। अभी और चिंता नहीं, हम लोग अभी कांस्टेंट रहेगा 24 आवर। इसके लिए प्रोटेक्शन। वहाँ पर तो खोल के फोटो को फाड़ दिया है। ठीक है। उन लोगों को कौन खोला, कौन पकड़ना भी पड़ेगा ना, किसने किया? हाँ, ध्रुव सर, हम इस पिक्चर को, इस फोटो के देख के बहुत टेंस में हो अभी। एक नहीं, सिर्फ एक फोटो नहीं, पाँच, छः, सात फोटो पूरा चीरा हुआ है यहाँ पर। अभी पूरा डिटेल में, मतलब, I will ask for the CC footage. Whatever, wherever CC camera is there, I will get, I will find it out. परसों हमारा गैदरिंग है यहाँ पर। अगर कुछ भी वायलेंस हो जाए तो आप हमारे ऊपर में हमको इल्जाम मत करो। नहीं, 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 आप, वो तो आप पकड़ लो, मैं ये बात देख रहा हूँ, जिसने भी किया है, he will pay dearly for that. That's for sure, मैं बता रहा हूँ आपको। We will take him to task. Your OC is here or OC? Your OC is here. हाँ, हाँ। And one thing that if you cannot protect one single picture, how will we take us that you will protect us? You will protect the indigenous people. If you cannot protect a single picture that is being held on 27, just 2 days before the program, and if you cannot protect the single picture, then how will you protect us? It was unprecedentedly, it could not be predicted. So now we are taking care of that. Nothing will happen. Don't worry. And SDPO will be meeting you. He is coming on. I want the SP also. I want SP to be visit here in the spot. We are also preparing for making all arrangements. See, I've just come. क्या है, हम लोग peacefully चाहते हैं और आप लोग violence लगाना चाहते हैं, ये कैसे होगा? हम हाँ, तो वही मैंने बताया आपको, we'll take action. What, sir? What is this? You are making us upset. The spicy message of the spicy. Only one. This is not the one. There are many, many more pictures has been torn. সামনে। অনেক। সামনে। What is all this? আমি already কইছি, মোবাইল টোবাইল সবাইরে কইছি, মোবাইল সব দিয়ে। After tomorrow is our rally and you are making us, you are giving us this surprise, then I'm telling you. দেখতেছি। কারণ এটা তো কারণ এটা তো এরকম না যে সিরিয়াস অ্যাক্সিডেন্ট। No, this is not, this is intentionally done, I'm telling you. আমি বুঝতেছি কিন্তু, আর মোবাইল পাতি You tell me, you know, you tell me, अगर ऐसा ही होता है, बाद में इसको रेस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा? अगर कुछ भी हो जाए तो? आप लोग, चलो, आप लोग चलिए आगे और सर को भी बोला, कल से हम लोग एक अगर देखिए, हम Yes, jotono hambai. Si naidi, it's very unfortunate. Belai no selengma singsa, lachima singsa, tei naslema singsa. Norok nukha norok, chini ha bubagrani Abhinogoro tabuk chwng omo khe yang Buddha mondir thangma lama. Omo pura omo khe Abhinogor lama. O jaga o phaiwi chwng kaisa photo viral wngkha, tamo viral wngkha. Bubagrani mwkhango bebakno sijigwi tanjak. Sijigwi tanmani yagulo spot mankheno ang logi logi no oro chwng chini YTF ni team tongo, chini borok mwnang Lemon, chini Mandaini, chini Jiraina Khulani president tongo, chini Bablu, chini Sipaijolani district ni president tongo, chini Sujoy, Gomoti district ni president tongo, chini takhuk Debashish Debbarma, chini sub zonal chairman tongo, chini takhuk Milton, chini YTF ni chini vice president. Omai khai chwng YTF rok omono nugwi kha khamwi chwng naikhe nukma phaikha. Why? Reason tamo? Tamni bai tana nangkha? Agartala sohoro chwngmo prothom bar ya je kaisa gathering khai tongmani ba rally khai tongmani ba mass gathering khai tongmani. But tini unfortunate, tini oro Abhinogorni amchaini o khorokjana je oboni osringkhol tai obno selengma singsa khaiwi. Ang sanai mo kaisa dagijak phano wngwi mano hai se. Government ni bisingtwi dagijak borok no wngwi mano. Hai khe to chinani kok kwrwi kunu khomota kwrwi. Naslemani bisingtwi. Ang sanai tini a borokno norok jeswkphano chirdi, chini bwkhano, chini bwkhao chirime, chini bubagrano ang sanai. Jeswkno chirdi, aswkno rotomnai hai se. Chwng thangnai 2021 o bo IPFT bai chini kami kami amchaio flag sokchajakha, flag chirjakha, party office bokhojakha, last o tamo result phaikha? Last o tamo result phaikha? Tiprasa rok hamjagwi no phaikha na bole. So this time don't worry, just relax, my dear Tiprasas. Chwng nai tongo, naimani bisingtwi tabuk chini oro NCG ni SDPO phaikha, borokno chwng kwrak kok sakha, tumungno norok o photo no se safeguard rimani khe Tiprasa no tam safeguard rimani borok, tam safeguard rimanai. So aboni bagwi just my dear people, Tiprasa no ang kaisa koinani muchungo, kha sidi, Tiprasa ni bagwi niyom alka, oro onyo bosong bai, oro onyo bosong bai niyom alka. Omo norok kha sidi. And tini je 27 tarikh o je rally wngna thangwi tongo, abo khe bubagra ki Tipra Motha ni rally simi da wansuk. Tiprasani manthai no sogwi, chini political right, land rights, economical rights no twi se bo tini choba khai tongo, aro khe tini rajniti khai torjalai tongo hai. Aboni bagwi chwng siring tongla, oboni jobab bahai khe man norok nuknai hai se. Thank you. Jeha khainai rokno norok mai khai phunukma bagwi bwskango jobab rwnai. We are ready anytime. And chini bukhuk kuno dino muthubwi manglak. Jeswk phano photo chirdi, bwkhani, bwkhao kebo chiri maya hai se. Abo chwng kok sao. And chwng siring tongya hai se. Khnama logi logi no phaikha, spot phaikha, SP, additional SP, oroni SDPO, OC, jotono kok sakha, kok samani yagulo borok sao, and even CCTV footage totally clear, borok khnani bising romnai, romwi mani khe bongni administration failure, and tumungno omo oya jaga o ulo thangwi hopreng chakha hwnkhe abo chini dus kwrwi. Karon jotono omo jani jani hamjakmung khai mano, kintu saka bwle korok onek koyekjona BJP neta rok Tipra Mothani jekunu rally wngkha khe chwng photo bai chikha khai chikha, tini samni photo chikharjakha, abo chwng bwkha muitu mano hai se. And jephuru wngano abo chwngno dustar de hai se. Please, aswk koinani muchungo. Bobo hai ma tongo bisingo je chirmani bisingo 27 tarikni program no naharwi da borok obo hai khaikna naki sentiment thepawi kaisa kotor patimung khainani bwkhago bobo hai rok nokni To be very frank, to be very frank, ang sawano Tripura hasteo tabuk Tiprasano borok onek kirijak hai se. Why? Because chwng thansa wngkha. Agi thansa khaimiya chwngno. Chwngno jat ni mung khago, dhormo ni mung khago. Tabuk chwng thansa wngkha. Thansa no kirijago main khe. Bubagra chwngno thansa tubuma bagwi, a thansa no kirijagwi, o thansa ni bwskangni 27 tarik khwna soni rally o kebengna bagwi no borok mohai khaio se. Kaisa Tiprasa ni bwkhao sikiri sokor khaina bagwi. Ang sanani muchungo, kiriwi thwima sai choba khai thwidi hai se. Haino kiriwi thwimi lab kwrwi. Ang tini SDPO bo kok sakha hai se. डर के मरने से अच्छा है हम फाइट करके मरेगा। चाहे मरेगा या हम मरेगा। Chwng yaka glak hai se. Chwng fight khainai. Are jindagi waisa jibono life o ekbar thwiyo hai se. Kebo thwi bachaya. Waisa no thwiyo. Abo mind make up khainani hai se. Ang chwng koinani muchungo. And bwskango chwng bahai khe jobab rw, you just look. Picture अभी भी बाकी है। Nai nai nuknai hai se bahai khe jobab rw, bahai khe manai. Just wait and watch. We are waiting for a timing. Timing nai tongo. And jodi no Tiprasa wngwi kebni thwi kokya wng tong khe, a thwi no tabuk simi kokna suru khai di se. Nini sir kwthwi tong khe, a sir no socha di. Tiprasa ni sir socha di. Tiprasa ni thwi no socha di hai se. Nwng sak sak Tiprasa wngkhe Agartala phan tongdi, para phan tongdi, jekunu jaga tongdi. Be a Tiprasa first, not a party workers.